Wangupile khu video call khukana khubona oba dala endi khumulimo oba ta. So you wanted to sing for me. Go on. Nyimbiramu mpulire. Baby wange nsuutako tonkubisa ndulu. I kiss kiss you. I love love you. Iya tawe tawe tawe. Sara ewe wongupile esimu nzembele mbo simanyi you love me. Hambi ata. Welo mori fani hanambo guy shina khufunile kumoyo ari khukana khunzingisa mu bya damage control. Now advise me, what do you want me to do? Oh sweet apple, you love me. And me, I'm going to love you. Chiya. Nenga kweli kusare senyalalila bulundi bari ndi khukhukana. Nakonkona waloba khunzikulirawo. Nikotselela waloba. Ari sa khumbolela mbo simanya I should love you, you're also going to love me. Ah, ukhunibisa mushina ewe. Sikwesize. So if I do it, what will you do? If you do that thing, and me, I will do yours. Nkubolele bitufu era nenyola khupulaninga okhungula sara ase ndiho nisho khungula ta njosa khungula latwintwe tsotsukhe mubiko byowo biwunya nebusa indiho wade ni khamunga khalafu ta nekhukwana waloba nabirurakho chapter closed. Oh sweet apple. Baby sutako okubisa ndulu Bangladesh.